Yua anŭn mĕt wa, kơmơi ruă ruê anŭn lĕ, ƀu djơ̆ kơmơi kiăng pơhil. Ƀôdah kiăng kah tơ ih, lĕ ƀôdah kiăng pơčŭt čur tơ ih, ƀôdah lu bruă arăng ngă sat tơ ih ôh. Kơmơi ruă ruê anai mơthưr đĭ, ƀu kiăng ih thâo răng, leh dơ̆ng kiăng ih thâo mưn, kơ bruă ră anai ta hơdip hăng hlơi. Yua anŭn anai, abih bang mơnuih hơdip lăn ala anai abih bang hăng tơlơi phiăn. Anŭn wơ̆t Mi, wơ̆t Prăng, wơ̆t Yuan, wơ̆t tar ƀar lăn ala anai, ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn. Tơdah ta hơdip anŭn ta ƀu thâo krăn tơlơi phiăn. Ta kăn thâo ƀuh lơi arăng plư kơ ta, ta kăn thâo krăn lơi arăng kiăng pơdjai ta. Samơ̆ tơdah ih thâo krăn tơlơi phiăn. Tơdah ih thâo mưn hăng tơlơi gih gal ih hơdip yua kơ hlơi. Tơlơi anŭn yơh ih ƀu hmâo huĭ sa mơta lơkơt ôh. Leh dơ̆ng ih jing ră arăng yap sa čô mơnuih thâo krăn kơ bruă lŏn čar. Yua anŭn anai mĕt wa, kơ tơlơi anai kâo ruă ruê lu mơta kơ mĕt wa đa ayŏng đa adơi. Đa tơlơi đaŏ ih đa ruă ruê, ruê ƀơi kâo. Mơi anai sŏng ñu lĕ, anŭn ñu ruê kâo, khĭn. Mơi khăp ană ƀôn sang, djai mbĭt hăng ană ƀôn sang plơi pla. Hiư̆m ih lĕ tơ ñu hiam yơh, anŭn mĕt wa, ih lĕ tơ ñu. Pơdah ih nao mă hiăp mơ̆ng tơlơi dơlăm dơ̆ng, Yuan iâu nghe bóng nghe đèn anai yơh. Ih pơmĭn lăng tơlơi ñu pơhiăp djơ̆ mă. Tơdah ih hmâo tơlơi čun ôh tơlơi ñu pơhiăp ôh mĕt ơi wa ayŏng adơi. Ih ƀu thâo ôh, ih lĕ djơ̆ yơh. Mơ̆ng khăp ană plơi pla, dŏ ană plơi pla yơh. Ană plơi pla djai, djai tui. Ană plơi pla hơdip, hơdip tui. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ tơ anŭn, ñu lĕ. Tơpul pô răng rơmô anŭn ñu lĕ. Brơi rơmô kơ anai hlâo, dŏ kơ rơmô yơh. Anai kâo lĕ tơlơi čun biă mĕt wa. Pô pơhiăp Yuan ñu lĕ hmâo lĕ mơ̆n. Hiư̆m ñu lĕ. Người khôn thành ngu anai ñu lĕ, người ngu là thành khôn anai yơh. Mơnuih pơtô lĕ jing rơgơi, mơnuih rơgơi lĕ jing pơtô. Ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ, ta kiăng pơhiăp tơ anŭn. Anai lĕ ƀu djơ̆ lĕ kơ ană ƀôn sang ta ôh, lĕ kơ tơlơi rơgơi kơ ană tơlơi pơhiăp Yuan. Ñu lĕ yŭng mă pô pơhiăp ñu yơh. Ih ƀuh ñu anăm brơi ană ƀôn sang ƀing ñu nao ôh ñu lĕ. Djai ñu lĕ, dah ƀing gih khăp pơ lŏn čar ih dŏ ƀơi anai yơh ñu lĕ. Djai gih anŭn ră yap ih thâo khăp lŏn čar ih ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi anŭn soh ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng lĕ tơ ih. Ră anai lu kơ ană ƀôn sang ta lĕ lu kơ Yuan plư laih. Yua hơget lĕ, ih pơmĭn lăng pơhmutu ih sa čô boh sang anŏ. Ih lĕ ih khăp ană ih, khăp bơnai ih. Samơ̆ ih mơ̆ nao jĭ čoh ôh. Ană ñu ană ih hmâo gơnam ƀơ̆ng huă mơ̆. Ƀu hmâo pha ria tơlơi anŭn ih pơdjai ană bơnai ih, ih pơdjai ană biă ih. Ih tơbiă pơrơngiao kơ wa ih thâo mă bruă arăng. Anŭn yơh. Ih anai thâo, sĭ mlia ih anai thâo duah. Hơbơi pơtơi arăng ih čem mơ̆ ană ih. Pơ ih lĕ ih khăp sang anŏ ih dŏ hơtăt hăng sang ta hiư̆m pă. Ană ih hơdip mơ̆, bơnai ih mơak mơ̆. Mơ̆ng anŭn ih hăng ană ih bơnai ih djai yơh. Ƀu hmâo pha ria lơi, hlơi pô ñu pơhiăp hăng kâo anai lĕ. Mơi khăp kơ ană ƀôn sang dŏ plơi pla. Ih khăp kơ ană ih djai hăng ană plơi pla ih, djai hăng mơ̆ ană ih, plơi pla ih, ih pô pơdjai. Ih lĕ jing arăng yap mơnuih trụ cột gia đình. Ih khŏm tơbiă hyu. Ih khŏm dŏ hyu ayŏng adơi. Anŭn anai tơlơi Yuan ñu hmâo lĕ, ñu lĕ tơlơi pơhiăp hơdip kơ mơnuih ñu yap anai. Črăn sa ñu lĕ nhân quyền là gì? Anŭn brơi ta thâo tơlơi čun kơ tơlơi anai ayŏng adơi mĕt wa. Hơget yua tơlơi nhân quyền. Nhân là tai pô hŏ mơnuih. Pơ quyền, kơ quyền, djơ̆ mơ̆ quyền ih kiăng dŏ pĭt. Djơ̆ mơ̆ quyền ih kiăng dŏ hơnih. Quyền ih thâo dŏ hyu. Quyền ih thâo dŏ hyu, dŏ mă bruă, tơlơi pui ƀơ̆ng, čem sang anŏ ih, xây dựng sang anŏ ih. Anŭn yơh, quyền ih anŭn. Pơ ih lĕ ƀu kiăng ôh quyền, kâo kiăng nhân đĭ, kâo kiăng wai dŏ tlŭ hăng sang, dŏ hăng sang, ta hiư̆m pă. Arăng pơdjai wơ̆t plơi pla, wơ̆t mơ̆ ană, wơ̆t kơ ta pô djai hơbĭt, hlơi thâo ta kơnh. Yua anŭn tơlơi pơhiăp anai ñu ƀu găl ôh mĕt wa. Ih khăp lŏn čar, ih khŏm tơbiă. Ih kiăng ih mơnuih triăng arăng lĕ ih tơbiă hyu pơngao. Lĕ mơnuih alah kơ dŏ hăng sang mĕt wa. Dah tơlơi nói về nghe bóng ấy anŭn. Hiăp tơlơi đah pơngač anŭn. Ƀing alah kơ. Ƀu tring triăng jĭ čoh. Anŭn yơh ñu dŏ hăng sang. Pơ lĕ ƀing dŏ hyu pơrơngiao ta lĕ ƀing lil, ƀing blao ta dŏ čar Mi, dŏ čar Prăng. Ƀu djơ̆ ƀing anŭn, ƀing anŭn ƀing sŏng, ƀing triăng, ƀing klă anŭn. Ƀing dŏ hơnih, ƀing alah kơ, ƀing blao kơ anŭn. Kơnơ̆ng djai hăng mơ̆ ană kơ. Ƀu yơh, djai hăng ană plơi pla. Yua anŭn mơi brơi ih thâo klă ƀuh pơñen ană pơtring plơi pla. Mơi anŭn thâo sa đaŏ yơh, sa đaŏ yơh, đaŏ Ơi Adai yơh, đaŏ Ơi Adai yơh, ƀu yơh. Pô pơhiăp lĕ hiăp anŭn, cộng sản ñu lĕ. Ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh, đaŏ Hồ Chí Minh. Mĕt wa, ayŏng adơi. Abih bang tơlơi anai lĕ ñu đaŏ, ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh, tŭ dŏ lŏn čar Việt Nam dih ih thâo mơ̆. Djăp sang jơnum ih ƀuh mơ̆. Khŏm pŭ kơ Yuan. Tơdah ih ƀu pŭ kơ ñu hiư̆m pă, ñu nao mă krư̆ ih. Jơnum ih mơ̆n lĕ ƀơi ñu, ñu mă krư̆ ih. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn. Anŭn ñu lĕ kiăng ta khŏk kră arăng tơm tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, ih khŏm hmâo tơlơi hơdip mơnuih ta lĕ hiư̆m pă. Amĭ ƀă bia ta hiư̆m pă. Blung hlâo ih thâo rơbat, thâo alan, mrô dua ih thâo blư̆, mrô klâo ih thâo rơbat anai yơh. Anŭn mơnuih ta. Pơ ih lĕ kâo ƀu kiăng kơ ta dŏ ta tŭ sa anih yơh. Ƀu kiăng hmư̆ anai dih, ôh khăp kơ ană ƀôn sang. Laih tơlơi đaŏ kơ sa đaŏ Ơi Adai. Ơi Adai ñu hmâo tơbrơi tôm laih kơ ta. Tơdah lĕ sa đaŏ Ơi Adai, hơget lĕ Ơi Adai hmâo mơ̆n hrih pơjing kơ ană mơnuih lĕ. Hơget Ơi Adai hmâo jing wơ̆t lĕ ñu, ñu lĕ vườn Êđen lĕ. Ñu khŏm hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă mơ̆ wa. Anŭn dah ta kơsem dơlăm. Anŭn tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Ta pô ta khŏm thâo krăn tơlơi ta pô. Anŭn kâo hmâo lĕ ruă ruê ruê kơ lĕ dŏng. Lu arăng mơnuih lợi dụng hăng tơlơi đaŏ hă anai. Pơpơdjai kơ ană plơi pla. Tăp năng lĕ rơkơi bơnai yua hăng tơlơi đaŏ mơ̆n. Blung hlâo ñu tlă tơlơi đaŏ anai hlâo. Hơget ñu kiăng hmâo uy tín hăng arăng. Arăng hmư̆ hiăp kơ ñu. Hiư̆m pă. Kiăng tơ neo neo kiăng nao blăk lĕ yơh. Tơ anŭn. Ñu ngă. Mơ̆ng blung ñu nao kơ rơgŭ nao hăng tơlơi đaŏ mơai tăm yơh ruă ruê tơlơi đaŏ. Dua tlâo boh amen, dua tlâo boh amen tăm yơh. Samơ̆ hiư̆m pă amen, amen bah ñu mĕt wa. Amen ñu ƀu mŭt pơ pran jua, amen ƀu thâo pơklaih kơ ană mơnuih ôh. Yua anŭn kâo ƀuh ră anai, anih lŏn čar Việt Nam hă anai lĕ lu ayŏng adơi mĕt wa khua mơtuôn ta lĕ. Hlâo đơ kơ huĭ, lĕ luh kơ Yuan plư, ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai dah, đaŏ hĭ Hồ Chí Minh dơ̆ng. Ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai dah, đaŏ hĭ đảng dơ̆ng yơh. Ta dŏ hăng Yuan, ta tui Yuan kơ ƀơ̆ng prăk ñu lĕ čang čê anai. Rơngai bruă tơdơi, ta plih mă tơlơi đaŏ ta ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ, mơ̆ng kơ čim ă, kơ ă yơh, kơ thâo plih čim kô̆ dơ̆ng. Anai ñu sa drơi čim ă anai ih mă, ia tui rơkô̆ anai ih nao mlĕ hă ñu, ñu dŏ hnŏng mơ̆ hă. Gơ̆ čăt lŏng, kâo brâo dơ̆ng gơ̆, ăt plih lŏng dơ̆ng mơ̆ gơ̆. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai bĕ bang ta khŏm ta pơñen kơ tơlơi pơhiăp, tơlơi hơdip, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, khăp ing. Tơlơi anai anai ƀu djơ̆ kâo lĕ rŏng tơ ih ôh, wơ̆t kâo pô ră anai, bih bang grăp mông, grăp hrơi. Grăp mơnit, kâo dŏ pơmĭn kơ lĕ tơlơi hơdip kâo pô hlơi kâo jing. Yua kơ lĕ kâo lĕ kâo pô kâo hlơi kâo jing. Ta ka ƀu thâo kơ tương lai. Không ai đoán được ngày mai anai yơh. Ta ƀu thâo. Samơ̆ hiư̆m pă brơi tơlơi anai ta dŏ kơjăp. Huĭ lĕ arăng plư. Tơlơi đaŏ kâo thâo krăn tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo bruă mă. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi đaŏ dŏ pĭt, ƀu djơ̆ ôh tơlơi đaŏ dŏ klŏm băn. Ƀu djơ̆ ôh bruă ngă kơ čang kơ hmang kơ arăng pơkra kơ ta hmâo. Mơnuih lăm hmâo hmâo pô hlơi kiăng brơi đuč đač mĕt wa. Kơnơ̆ng ha sa Ơi Adai yơh. Brơi đuč đač. Ih thâo Ơi Adai brơi đuč đač. Angin kăn hrŏ prăk lăm mơ̆ yơh. Ia hơjan kăn rơngiă prăk lăm mơ̆. Yang hrơi kăn rơngiă prăk lăm mơ̆. Bih bang ñu brơi, brơi đuč đač. Ơi Adai phu. Pơ ta mơnuih, ta mơnuih pă ih nao. Rơngiă prăk sel đuč. Tui mơi dŏ čar Thái Lan anai ƀuh. Nĕm ñă hĭ prăk mơ̆. Nĕ čuh ih bah hĭ prăk mơ̆n. Ih ƀuh. Dah ta rơwe arăng lĕ ta ƀlŏr đuč, hĭ ta hmâo tŏ čuh ih bah prăk. Pơ hlâo ih čuh anŭn ih mă ia, ia anŭn ih thâo lăm xã hội dŭm ñu tĭng. Ih mơ̆ mă. Ih mă ia mă ih tŏ hĭ, ƀuh yơh. Ƀai jai kơ čar Mi. Tui anŭn. Prăk sel đuč. Yua anŭn ta hơdip ră anai ta khŏm ngă kah ƀu hmâo pô hlơi kiăng ngă pơ kơ ta. Ta ră anai ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta mơsĕ hăng ta lĕ. Mrŏm hăng prŏ. Prŏ lah. Anai ñu ih thâo laih, mrŏm ñu ƀu thâo ruă ôh. Prŏ kơ ruă. Ƀing čar Mi dih ñu kơnơ̆ng hiăp đuč. Ñu ƀu ruă ôh, ñu ƀu tơnap ôh, ƀing ayŏng adơi plơi pla ta pơ Việt Nam dih. Ta ruă. Mrŏm tơ đom ƀơi drơi jăn ta. Pơ ih ƀu ngă lĕ djai, pơ ih ngă lĕ djai mơ̆. Ti lăn ih nao. Nao anŭn tơlơi Jrai ta lĕ, nao djơ̆ hrŏk tŭk djơ̆ suai ta. Samơ̆ hiư̆m pă ta thâo laih, anŭn ta hmâo mơneč mơ̆ mĕt wa. Ih khŏm hrăm lu tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng ih khŏm găl hăng tơlơi kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam anai. Tơlơi đaŏ anăm mŭt kơ ñu ôh. Mrô sa. Dua, ƀu djơ̆ ih nao sang jơnum ñu hiam, sum yao ajak anŭn ôh. Ơi Adai dŏ. Hiư̆m pơhiăp Ơi Adai lĕ, lĕ pơtă kâo lĕ rĭm čô ta. Pă mơnŭk ih nao. Anih dua ta čô kâo či dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆. Yua hơget lĕ ñu pơhiăp anŭn lĕ. Laih dơ̆ng djơ̆ mơ̆. Tui lĕ ƀuh ta đaŏ anai ta hmâo gŏp alah ta nao ƀing ñu ơi mơnuih lu. Anŭn lĕ đaŏ đaŏ gơ̆m prăk mah gơ̆. Anŭn lĕ đaŏ đaŏ lŏn ala ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Pô pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă kâo lĕ rĭm čô ta thâo. Ñu lĕ, hiư̆m ñu lĕ. Tơlơi đaŏ lŏn ala. Khăp lŏn đa kiăng. Tơlơi đaŏ anŭn lĕ, tơlơi đaŏ lŏn ala. Tơlơi đaŏ ƀơi, tơlơi đaŏ arăng pơrơmut lŏn ala hil. Tơlơi đaŏ anŭn đaŏ Ơi Adai. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta abih bang kơ tơlơi anai ta kơ̆m ƀuh klă thâo pơñen kơ tơlơi anai mĕt wa ƀôn sang. Anai tơlơi anai abih bang wơ̆t kâo wơ̆t ih ta ƀuh. Thậm chí Yuan ñu thâo mơ̆. Ƀu djơ̆ Yuan ñu thâo. Yuan có thể ñu thâo, ñu có thể ñu lợi dụng, ñu lĕ thâo hlâo tơi ñu lĕ. Ñu lĕ ñu mơnuih tăm trŭ đôč ñu yâo. Tăm wan đôč, ñu ƀu djơ̆ lŏn ala kơ ñu pô hlâo tơi ñu ih. Ñu či mĭn tui ta hlâo dih ñu pơngă pơluč ta ƀơi wơ̆t tơlơi đaŏ wơ̆t kơ tơlơi bruă ngă ta. Ñu khŏm pơluč či ƀơi.